pamindwa. Nagsarita man ng di patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Kung mo magustuhan ay akpas pasuknuden, uray kastang di na paulit-ulitin. Yung lalaki ko ng laysot napudno, uag sa okas laysot syerto. No di mapagustuhan aging di inundan, napungtuda dakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikat di kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo di ka naging kukuna. Apay ading, agpagkapagkang ka. When manong kaputi sakit na, Nagyanto, intun masanay ka. pagpakawan jaktun may pamindwa. Nagsarita man ng di patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay akpas pasuknuden, uray kastano di na paulit-ulitin. Yung lalaki ko ng laysot napudno, no ang sa okas laysot syerto. No di mapagustuhan aging imundan, napungtunda didakan pagununyan. Cha-cha-cha, ading masikugan sa When manong sikat di kapuna, nagdakelen, permiti busog na. aramid mo di ka naging kukuna. Nagsarita man ng di patapos ni ading, lumakaanak ay kumulding tumanen. Hindi mo pa gustuhan ay akpas pasuknuden, uray kastano di na paulit-ulitin. Yung lalaki ko ng laysot napudno, no ang sa ukas laysot syerto. No di mapagustuhan aging imundan, napuntunda didakan pagununyan. Si unay, tadikan tuket masaba amatay. Tatay sexy ama kapakatay, kitabol sa puntawan na bay. Anadamtay na tamrit unay, sigurado abastos dayta. Babain na ka nga asawa na, aglalalo no lupat kwarta. Babae talaga? Isap sa bulik met a babae, uray pandak when no bimutiti. Adaan na pintas nga ugali, dilakit unay nariri. Isap sa bulik a lalaki, uray pobre, uray turgi. Basta lakit irresponsable, di na amot ang babae. Isap sa bulik met a babae, uray pandak when no bimutiti. Adaan na pintas nga ugali, dilakit unay nariri.
daytoy nga okasyon, inak nga rut ita ikansyon, ipadas ko ang nagbakasyon, iti nagakwak a poblasyon, naranaak may sang okasyon, ti may sang organisasyon, inikandak ti imbitasyon, kanaangay dakela punsyon. Syon, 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 balasang ti inda inmensyon, ta isukan tay kumansyon, kantaen na ngay dedikasyon, kada kami nga nakipunsyon, kinigdayak daytay kimansyon, nayatrik nami nagkoneksyon, inagusnak nga imbakasyon, napintas abalayda amansyon. Syon, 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 napintas ngay alokasyon, nagtateran balay amansyon, agbuy-buya ak ti telebisyon, ikalbit na ti injeksyon, yakon masapul ti permisyon, tay sumeten ti nangimensyon, iso nga jakon nagprekusyon, ta nagmayat meten daytoy kondisyon. Gustuat iti injection, nalanay berry is slow motion, nalipatan na daytay aksyon, kaidikwan nagkumbulsyon, binalbaliwak to'y posisyon, pinapidok nga kinumbinasyon, kunamlano mangururasyon, areng eng natay kasla agkang kansyon. Inimas na iti injeksyon, na dumaduma a posisyon, nalipatan na tay proteksyon, ta idikwan nagkontisyon, kumadulat ta ti populasyon, ta madimet nga paaborsyon, magustuhan dan tumet injeksyon, lalo tay 69 a posisyon. Jay lugar mi, sobrat ili, kan kanayon nga giinom ti lalaki. Awan dayta. Nukastan, ama bartekdan, pamrayandat agririri agsusubang. Kunada men. Nukwan, addaapan, babakit dat mangyawid kadakwada. Tamatam. Ijay to balbalaydan, agbinisyagda nga agapan. Latame.
Madandanaganak ta ngamin awan pa'y asawa ta awan pa'y iti nagpadasa makigasang-gasak kun kunada nga ayan tatang nanang ay kaasyandak isarakandak kadinti asawa uray bakit balo wenno ba tapadasek man iti agragsak malakayan inkay katitan kanya iparaman uy arem ko jakun matetelan tatang nana diwi pa idam tuy anak yu amalakayan inkay katitan kanya iparaman tuy arem ko jakun matepelan danunanen tiponsyon anaragsak anak titipunan sida nga naimas basin naimas nga ara kentay pa'y met kalukat tinungkugan galames punog paltat kilawen nga naimas agarop pa'y tikot zero tada podot ruso tayo lakabutbuteng ay gaman tay kutsara tadi paila napadasan intay tulapun punwan ipakatayo latiram ramay pagpunas tayo kamiseta tingiwat tayo nga nalanit lanitan ngemno awanen intay to ami-amilan tay delatas bayan tayong aywen gayen tay dineng dengken ginulay ay nagimasen tay purus aywen tay pineresan ulot paltat ken tinimtim nga igat tay delatas bayan tayong aywen gayen
Kay dineng deng ken ginulay ay nagimasen. Kay kurus ay wen tay pineresan. Ulut paltat ken tinimtim nga igat. Ulut paltat ken tinimtim nga igat.
Ikaw